Creeper. Salte de ahí. Tranquilo bro, todo está bajo control. Jajaja, ya te tengo, hombre verde. Pero qué mierda. Tiras tus últimas palabras. Hay patitas para que las tengo. No jodas cabrón, eso sí que estuvo cerca. Jaja, eso fue fácil. Tonto, no digas eso que nos puede traer mala suerte. ¿Y ahora qué es lo que ocurre? Ya nos cagó la chingada.